Nabakwaniri mwensi mbuya more. Aserie tangoro kusara mutuka gose wali. Tubwate gosorie tu yokoegi ali aso mutandao mogotonyora ng'a Kisii FM TV. Bakire ndi motokonye mo subscribe mo like mo share ndi clip bieto tobaseki na intu mbuya more. Nginarane ewaika Naikire ntabi wa kero indo bya smile Haru. ani wa kero nje ani ndinae liraika no maitera kinyomo Mama ko ye na igoseka. ya bono ekomereri ndae to ekomereri kero nje ani styling bwete yani chinsa segati oh no ominota Karire lakini wono ntinda metirende Wah, njinando maithe kina ajire ga undata ndochi. Wah, gona kinganiri mantene na chango boli. Utaraira. Meta mangana na mangi wante. Wono ngana ki. Wono, maithe sai no chebne bituma bitame njinda itingo chande. Sai go ikaminto negeka. Jwa to ete go chia. Nimbo ate plan. Nende ko chiara ni. Ya, no chibuna tole ga. Yani ndai to ndo sto koko ka yani tuli no bolem. No ro chana na. Ko chiara ri ab na inje man. Inchi maeto. Ngai na inje man. Azikitari smart yani kerorororo. Koigue tandi samu. Mama yani oko. Baka cute tayo. Wah, gaki. Oh no. Irikware kwa nditi ngatatanga chikubugio mundu na yo tari giri maega. Ririo metitore ngina mo school minto bono tingunyara kurige. Morona ari kubugi ngora abuga kware koigu. Ya ntobo ngeta kora na rige mega na rari gere. Bono ndaithe mami chiza chirio kwa nditu ndubali. Tundubali bono intu squeeze rene mama atari gotiga twenda gotara chai. Ngayono gakinda kanyori ngina koraiga. Yenda sai mukyo mutungi wocheroche. Manye goronto achiete roche. Nende manye mbranja tuete botuko bono ninya. Tingunyara ko ngaina mama. Bona bwa yentora akore. Nare go komote yendo chikogore ngorie ngombe. Bas. Kore brani yu ikali. Pero ga kiboniga. Injengo gochorira ngina oroba. Kali mote ngombe yaku minyokire rupupi. Oh no iprani obwate utaitonye yani ndiyo chikomsa watoka bugomete mma kwarali mote musani wonari mwasomete nere o mane ngode ngina musani wonari mwasomete nere umate ntubiri chombe chikubigiriteriri umaite te ukomsa mono mote yakoe sabono chikura agere ngotebi ono metengete mama rende nari ko monto Christian bono gakinje nanyara ko ngaro iprani yeron kiria yaringi lakini bono ndi mama bono ntubwatire no monto okorega bona ari ntokora nani saiga ya enje baba nje ibega seito nje aya nande kinyo ando maite ntulinya wangu stinga tuwe chafu yeso nje na okani dinse ga ya bona ga ki bona tokora jinsi agechi kiri gento kiri echibono echinoro chechi chiani njiri chiko ba the green kene ngawanta the green inse ga nje aya nje ga ngina na kinoma the styling wanje kwanya ko room wana dia kulirili nanasi alimena orum
Nujite ragnara ko kara rito le school. Ninyi nyorete. Mesingu kudri ya tati na ande tuli ko mbutole ran. Lakini akina ay tuli mu ya iga. Lakini umetibono riti na rengi na basani bani. Engina ngote ibiya iga. Ebintu bitu ni ibitu tikonya ko sea. Tingwa bonunde dende. Bas bona Ay, brani mbwadero ga kinucho yani wana naye bakwanti. Ndairende manya. Ndaite bono. Plan yana sa yere ga buno to isa ko soka. Uchimate ga. Ande ndoli kwa na maguru. Yego chiarali. Kwani nkituko chiere ndege? Brani nje indu byane biko bayani clear. Kirinsa. Ayone gendo rakore. No kongwira. Kina ko tebiri. No tole. Na yonna. Kose bono kake. Emesiaro nane nje da komente. Yani yoka. Nario koruoka. Emesi. Bisukari. Keregento. No maite kose. Karago. Bono akini wontigana kupo. Sai bona chinse chiga uroche nirenga. Nchake koruminto. Nene mani ninche ngrosapa. Keregento. Bambu yoko te yara kinu mende na nje robete. Ni haronge tena wanchite konte ondita yo konte ingite na ebuek. Ono kulingana ni style yobeta amangana ngote kiregintu kiria. Sawa. Na ko harari girimo muntu yo nganjite kerande iri ndaigwera ngikira. Tinde ko kana go koigwera lakini nchuko kubwati yayo ncharo yayo. Tali uko mbwati. Awe stoko chiga kimama no arakaraire. Na bwanya karaire. Nakioro chawana kwenda okomodeiga. Saiga. Kwenda ndete chumbi. Ni bintu binde byonse. Osi kwanza kozo mwande no gweduka mo gutumika. Okomodeiga ono kwenda nguri bintu byonse bisa tuli kuchukunta mo next. Okomutanga ne robonko. No roche mama gentare. Squeeze tingu maingi mama kare njitimo meti bona squeeze oranyora go ntanganira. Squeeze akare go ntanga ndebirengera byane no. Obongo bono bunyise no cyo no buroche bora. Uno bunyise. Dia bwarure. Ere anire ni. Bona na bwe koranyange. Njibona njitiango te bona njamanga na wachakira bunsi. Akinande kwangi yakata. Bona ayo utete twende boni. Kwanza tokore njino mo kitoko na gote imbwangu otogo ikali ndoli gotene na kwairanire kuja. Igo mone mesiari kwaren ko ngine nere yote tenche ya inche. Lirie mesindi ritwalenge school. Sainda yatakole ndo bikorekana. Project chioka. Manyenji bado njitina akora school. School. Lakini ndiro chibona njino mo kenche ya inche. Ne runya gotwalire kasolengi na anuma itu bwanza ni bwetani tikende gyo. Njibona esi ekeire. Nchekara ntigane enda na kore gas nyomba nkore ka kingo chako pomone ne na kore ko soma omae kongire karati kaki igomberega oendo kore bintu minu kore njitini guteba igo nchayora antiga kwanza mpaka ninkora mpaka masomo alafu omae kongire ngita gwakore umetibona uteto kongaina nche haya na bado gutumeka masomo aliane njoma ndikina bugate digiriri ali mbugate Haro to gutumeka. Inchibona umete igo kingo chikotumia yago ugo chikonchaya mono. Bono na inchi tikangende kingo chairo ntunganya lina nasiriana na ndengo chaye. Inchibona nchaya na ukani bona egenda kuchiabu. Onyari na kuchabiri bona era mora ngoli ngaki bakigali yani ngoli ngonyora igo gutara. Na kurangeli umuntu bwie pigipigi. Yako ira bakaseino. Sai no roche bone bintogo nkorera. Nche na ukani dipibona egenda ori no kuchabiri. Onde bwensi ori ora koboy. Mora avera nere alafu kwa kingo kina omae kocha nchesi boni yenche ya ekobiriana nako ite kwanza ngaye ngwana nangoretera ruko nyoma nimbwate kire litali nda thonyendetere ya ngutaka yanya gukoro kiani maiti nchetina kana lakini bono nchetikangende aya manganago karaya tuare igo bone gintogo korae mucho buno ko endaiga digangende ngite geita muino ugoje koje muino uno muntu kosokia ngambi kujisiko onyise pesa kaniri njamangana onje na okaniri yaya ayebono labda ora matuka gocha gochimusi tari sai nchini yaya abogwa akana igo pinche na kana nimbwate plan yende njetinda tinche plan tiago nje yaya nibona nchitiandure moyo pi bona nchitigangende tochitomera naye na bono nje gintu ndagoteikero kyo igasimino ndachenkore ekerna konyora bokongumboyo onye mama kara korike usikwate ambugwata manda abanyibugo kama njoma eto kama koro kuni mamba ekinu maito
Lakini bono inje timeti bona yocho teme bunokara lakini nocha minto inje tingo kwana na. Sasa inje nara oteire orang'ari baka inje nara soma buna yo. Okonginyeria asa abantu. Bantu kinje tinje komanya Muntu bona takumanya. bantu niki bona bantu mbare story nki. Kwanza kerondi kiretiga karande yangu nande smart. Karande yani tumbisa kende. Adi nuko bisa Nande smart. ndevi. Smart pi. Ayaono tiga. Yani musionge nangeni. Pisa seiga. Tunuma dinto biriani ebia. Bona Lakini bona konyorute to kongubere. Inje tigana agenda kwanza. Ka kingo cha okore masomani. Ninche ngoli. Ninche bweka bona ngokoli kitayo guchikondi. Koigure. Bona nje nachire aya nje bona nje mangana karanga ndiri chibuli omweli ayo gende. Kasorite. chibu kirende. Abongo chali tukulinde ngali chibuli omweli. Ichibu kyote tengote. Bono. Kangina ndioko. Ina wote imbaka kero kana akore school. Ejina di chibu mbwate. Machibu ande kwetani abu no. Bona unje kintu ndagotebi. School ga kingwalenga komaito mundu nabora ike school abantu bangano bamaite nabuta kuri school we. Nje bona nje das mangore. Aitigara abuna mangana. Ngwara linto bya beru ganje. Nje tindeti. Ngwara. Nje tindeti nje nachire. Ai bono. Jitali nganda denko genge kusinga siki. Na koigure sore. Lakini bono nje tigangende. Kahe kero kana akore. Ninche ngori kinchibweka. Bona egenda. Yani nonyol tubuna nali kumukili baka machi ko. Bona nje nachire. Yani ngoikeli baka mino. Tindiko gotweka na gusukunaneri. Ai bera abu nje nachire. Bono ikungotei. Mahambi. Iku. Ekwanda bono. Baba. Action.